La Tierra dormía bajo un sol inmenso. Era un planeta distinto, un mundo sin fronteras. Una sola masa continental que los geólogos llamarían Pangea. Un continente tan vasto que en su centro no existía el mar. Solo desierto, polvo, viento y un calor que parecía no tener fin. El aire era pesado, el horizonte infinito, y el cielo un espejo sin nubes. Durante millones de años, la lluvia había olvidado caer. La tierra se había convertido en una bóveda seca, un latido sin respiración. El silencio era absoluto. Ningún río corría libre, ningún bosque se alzaba alto. La vida sobrevivía como un recuerdo obstinado, aferrándose al borde de lagos efímeros y oasis escondidos. Los animales, antiguos herederos del Permiano, caminaban entre las grietas de un suelo que ardía bajo sus pasos. Eran criaturas de resistencia, reptiles de piel gruesa, anfibios refugiados en la sombra y pequeños insectos que buscaban humedad en los troncos huecos. El planeta respiraba despacio, como si supiera que algo se estaba preparando. Un cambio invisible, profundo, inevitable. Las noches eran interminables. El calor del día se transformaba en un frío mineral. Las estrellas colgaban fijas sobre el cielo inmóvil, y el aire olía a sal, a polvo y a tiempo. Era la calma antes del agua, la pausa antes del recuerdo. En los bordes de los continentes, los mares hervían. Las placas se movían lentamente, como gigantes dormidos que giran en sueños. Bajo los océanos, el magma buscaba una salida. El planeta entero parecía contener la respiración. El viento, al pasar por las rocas, emitía un sonido bajo, constante, como si la tierra murmurara una advertencia. Las plantas que sobrevivían eran pocas. Musgos, helechos, pequeñas coníferas. Crecían en silencio, alimentadas por nieblas breves y rocíos dispersos. El resto del mundo era arena y piedra. En aquella inmensidad árida, el sol no era consuelo, sino castigo. La temperatura en el interior de Pangea podía superar los 50 grados. Los días eran eternos, el aire denso, sin alivio. El agua era un tesoro, y la vida un milagro que se sostenía por pura insistencia. Los grandes ríos de antaño habían desaparecido. Las montañas se desmoronaban bajo su propio peso, y el polvo viajaba durante semanas sobre los vientos cálidos. Los lagos se evaporaban antes de ser ríos. El cielo no conocía el gris, solo el blanco de la luz. En los rincones más húmedos del planeta, la vida resistía. Allí los primeros ancestros de los dinosaurios caminaban lentamente, pequeños, ligeros, cautelosos. Eran criaturas del límite, seres que aprendían a sobrevivir donde otros caían. Los bosques, pocos y dispersos, eran refugios de sombras y humedad. En ellos el aire olía a resina y tierra vieja. Los insectos tejían su propio orden. Libélulas, escarabajos, arañas primitivas. Todo parecía suspendido, como si el planeta esperara una señal. A lo lejos el horizonte temblaba. No era el viento. Era el suelo respirando. Las entrañas del planeta comenzaban a agitarse. El calor bajo la corteza se acumulaba. Las rocas se derretían en silencio. Y sin que nadie lo supiera, en lo profundo del océano occidental, algo estaba a punto de abrirse. Durante siglos, pequeñas columnas de vapor se elevaron en el mar. Primero fueron manchas, luego líneas, hasta que el océano comenzó a hervir. El magma encontró un camino, y la tierra exhaló su fuego hacia el cielo. Las erupciones no se detuvieron durante miles de años. La lava cubrió continentes, llenó valles, creó nuevas montañas. El aire se volvió espeso, saturado de ceniza y gas. Y en ese mundo que había olvidado la lluvia, comenzó a formarse una nube.
una nube que no se disiparía jamás. Era el preludio del diluvio. El calor, la sequía, el fuego, todo preparaba el escenario para el regreso del agua. Un ciclo completo, un equilibrio que debía restablecerse. La tierra exhausta se preparaba para llorar. Y cuando cayó la primera gota, no hubo alivio. Hubo asombro. Hubo miedo. El aire se detuvo. Y el suelo, por primera vez en millones de años, volvió a oler a vida. En ese instante, la historia del planeta cambió para siempre. La sequía terminó, y con ella comenzó una nueva era. La del agua sin fin. Al principio fue un susurro. Una brisa distinta. Más fría, más densa. Cargada de un olor que el planeta había olvidado. El aire cambió de sabor. Las hojas temblaron. Y luego, sobre la tierra agrietada, cayó la primera gota. Fue pequeña, apenas un punto oscuro sobre el polvo. Pero al tocar el suelo, se desvaneció con un sonido tenue, como un suspiro que nadie había oído en millones de años. La tierra miró hacia el cielo, y el cielo respondió con más. Gota tras gota, la lluvia volvió a existir. Al principio fue una curiosidad. Las criaturas levantaron el rostro, confundidas, mientras el agua les corría por la piel, mientras las plantas, secas durante generaciones, se erguían lentamente, reconociendo el antiguo lenguaje del agua. Luego la curiosidad se volvió asombro, y el asombro, terror, porque el agua no cesaba. El primer día fue llovizna, el segundo, tormenta. Y para cuando llegó el tercero, el mundo entero era un océano que aún no sabía su nombre. Los ríos reaparecieron en lugares donde antes solo había grietas. El polvo se convirtió en barro. Las semillas dormidas despertaron. El planeta exhaló, como si por fin recordara cómo respirar. Las nubes se multiplicaron, formando un techo inmenso y oscuro. Relámpagos cruzaban el horizonte, iluminando un paisaje nuevo. Los valles se llenaron de agua. Las montañas comenzaron a sangrar barro. Y los desiertos se disolvieron bajo una lluvia interminable. Durante meses, el sonido del agua reemplazó todos los demás. Ya no había viento, ya no había fuego, ya no había silencio. Solo lluvia. Ritual constante, infinita. El planeta entero se convirtió en un solo pulso húmedo. Las gotas golpeaban hojas, troncos, rocas, huesos. Cada cosa tenía su propio ritmo, y todas juntas componían una música nueva. Era la canción de la tierra despertando. Las criaturas, desconcertadas, aprendían a vivir bajo ese cielo líquido. Los insectos se refugiaban bajo los helechos. Los reptiles buscaban grietas para escapar del torrente. Los anfibios, por primera vez, tenían un mundo hecho para ellos. Sus cantos llenaban los pantanos recién nacidos, y en cada charco una nueva forma de vida comenzaba. Pero la lluvia no se detuvo. Los días se convirtieron en semanas, las semanas en meses, y la tierra, saturada, empezó a cambiar su forma. Los mares crecieron, las montañas se desgastaron, los ríos cavaron profundos surcos por los que el agua corría sin descanso. El planeta entero se movía, deslizándose bajo la presión del agua que nunca dejaba de caer. Las noches eran densas, sin luna. Las nubes tapaban todo. El relámpago era la única luz, y el trueno la única voz del cielo. Cada destello revelaba un paisaje distinto. Selvas nuevas creciendo sobre cenizas, llanuras transformadas en mares, criaturas luchando por respirar. A veces, durante un segundo, la lluvia disminuía. El aire olía a vapor,
y en esa pausa breve, el planeta parecía suspenderse. Pero pronto el cielo volvía a abrirse, y el agua caía con más fuerza, como si la Tierra estuviera limpiando siglos de polvo, como si quisiera empezar de nuevo. Las erupciones volcánicas seguían encendidas bajo el océano. El fuego, cubierto por el agua, seguía respirando. Los volcanes exhalaban nubes negras que se mezclaban con las tormentas. El cielo ya no era azul ni gris. Era cobre, era hierro, era sangre. La lluvia se volvió ácida, llenando los ríos con un sabor metálico. El mar se enturbió y la vida marina comenzó a sufrir. Los corales desaparecieron. Las aguas costeras se volvieron espesas, verdes, sin oxígeno. El planeta ardía y se ahogaba al mismo tiempo. Aún así, en medio de aquel caos, la vida se negaba a desaparecer. Cada especie encontraba su refugio. Los helechos crecían entre la lava enfriada. Los insectos flotaban sobre hojas convertidas en islas. Y los reptiles trepaban a los troncos buscando el último aire seco. El sonido del agua se convirtió en una constante mental. Las noches eran eternas, pero el amanecer seguía llegando, aunque nadie lo notara entre las nubes. El agua había vuelto, y con ella el planeta entero había despertado. Pero la lluvia no conocía límites. No entendía el descanso. Era una fuerza pura, sin intención ni malicia, solo cumplimiento del ciclo. Los días se medían en gotas, los siglos en tormentas. El suelo se disolvía, el aire era líquido, y el fuego, atrapado bajo la lluvia, seguía latiendo en silencio. Fue entonces cuando la Tierra comprendió su propia paradoja. Para renacer, debía morir. Para limpiar, debía destruir. Para respirar, debía ahogarse. Y así, el mundo siguió lloviendo. Sin tregua. Sin fin. Durante millones de años, el sonido de la lluvia fue el único lenguaje que habló la Tierra. Un idioma sin palabras, pero lleno de significado. La lluvia no era castigo, era memoria. Era la Tierra recordando que todo lo que se seca, alguna vez, vuelve a florecer. Y mientras los cielos seguían llorando, en las profundidades del océano, la vida preparaba su siguiente capítulo. Un capítulo que comenzaría entre las sombras, en el calor de las aguas envenenadas, bajo un cielo sin sol. El planeta se estaba reescribiendo a sí mismo, gota a gota, lluvia tras lluvia, hasta borrar lo que fue y dar forma a lo que vendría. El diluvio aún no había terminado. Lo peor todavía no había comenzado. La lluvia se volvió interminable. Ya no eran gotas. Era una cortina densa, constante, que cubría todo lo que existía. El horizonte había desaparecido. No había arriba ni abajo, solo un gris perpetuo que se disolvía en sí mismo. El sonido era continuo, hipnótico, un rugido blando que se colaba en la mente de todas las criaturas. Nada podía escapar de él. El agua caía sobre la tierra, sobre el mar, sobre las montañas, golpeando sin cesar, día y noche, siglo tras siglo. La tierra exhausta comenzó a transformarse. Los ríos se convirtieron en océanos. Los lagos se expandieron hasta tragarse valles enteros. Las montañas se desmoronaban lentamente, sus laderas arrastradas por la fuerza del agua. Los continentes perdieron forma. Los desiertos desaparecieron. El fuego bajo la corteza seguía vivo, pero la superficie se volvía un espejo líquido. El cielo era un abismo de nubes. Las tormentas no venían ni se iban. Simplemente existían. Relámpagos cruzaban las nubes como venas de luz, dibujando patrones efímeros sobre el mundo.
El trueno no tenía origen. Vibraba desde las entrañas del planeta, como si la tierra misma hablara en sueños. La lluvia trajo fertilidad, pero también trajo caos. Los suelos se saturaron de agua hasta colapsar. Las plantas crecían demasiado rápido, se extendían sin control, y luego morían en masa, hundidas bajo el peso de su propia abundancia. Los bosques se convertían en pantanos, los pantanos en lagunas ácidas, y las lagunas en mares sin fondo. El exceso de vida se volvió muerte. La descomposición llenó el aire con un olor denso, metálico. Los gases subían hacia el cielo, alimentando las nubes, cerrando aún más el ciclo. Nada se perdía. Todo regresaba, transformado. Los animales vagaban sin rumbo. Los anfibios se refugiaban en raíces sumergidas. Los reptiles buscaban las pocas rocas secas que aún sobresalían del agua. Pero el mar no tenía paciencia. Cada ola traía más agua. Cada corriente arrastraba cuerpos, ramas, montañas. El planeta estaba lavándose a sí mismo, borrando lo viejo para escribir lo nuevo. La lluvia no distinguía entre vida y piedra. Caía sobre todo con la misma ternura y la misma violencia. Era imparcial. Era inevitable. Durante miles de años, el cielo no mostró el sol. El día y la noche se confundieron. El mundo vivía bajo una penumbra permanente, una luz difusa, verde, líquida. Las criaturas adaptaron su vista a la oscuridad. Los ojos se agrandaron, las pupilas se dilataron. Los sentidos se agudizaron para sobrevivir a un mundo sin horizonte. Las plantas mutaron. Algunas crecieron sobre el agua, flotando como alfombras vivientes. Otras desarrollaron tallos huecos para respirar el poco aire que quedaba. Y mientras la vida intentaba adaptarse, la tierra seguía moviéndose bajo sus pies. Los volcanes no se habían apagado. El fuego seguía activo en las profundidades. Pero ahora el magma emergía a través de mares en ebullición. Cada erupción liberaba más vapor, más gas, más nubes. El cielo se volvía más espeso, más oscuro, más pesado. El agua alimentaba el fuego, y el fuego devolvía vapor al cielo. Era un ciclo infinito, una danza elemental entre la lluvia y la lava. Los océanos se elevaron. Las costas desaparecieron. Pangea, aquella tierra inmensa que había sido un solo cuerpo, se fragmentaba bajo la presión. El agua se infiltraba en grietas profundas, y el calor interior del planeta hervía desde dentro. Eran heridas abiertas, y cada una de ellas exhalaba humo y muerte. El cielo, antes azul, se tornó negro. El sol existía, pero nadie podía verlo. Su luz apenas alcanzaba el suelo, filtrada por capas de vapor y ceniza. El día era apenas una sombra menos oscura que la noche. Los truenos eran incesantes, y cada relámpago era un recordatorio de que el mundo seguía ardiendo. Los mares comenzaron a morir. El exceso de agua dulce, los minerales, la ceniza, todo alteró su equilibrio. Las criaturas marinas, atrapadas en un océano sin oxígeno, comenzaron a desaparecer. Los corales se disolvieron. Las algas florecieron con violencia, pintando los mares de verde y púrpura. Pero su crecimiento sofocó la vida. El agua se volvió viscosa. Las corrientes se detuvieron. Y el mar, por un momento, dejó de respirar. En los fondos oceánicos, los cadáveres se acumulaban en silencio. Y en esa muerte, la tierra preparaba otra semilla. Porque cada capa de barro, cada resto hundido, sería, algún día, el origen de algo nuevo. El planeta entero era un laboratorio vivo.
La lluvia disolvía las rocas, liberando minerales, nutrientes, venenos. Las aguas dulces se mezclaban con las saladas. Las montañas se convertían en barro, y ese barro, espeso y cálido, alimentaba el nacimiento de nuevas formas. En los pantanos profundos, las bacterias trabajaban sin descanso, transformando el agua en un caldo fértil. De allí surgirían algas desconocidas, plantas que respirarían de otra manera, animales que aprenderían a vivir sin sol. El planeta estaba creando su futuro, sin plan, sin dirección, solo siguiendo su instinto ancestral, el de sobrevivir. Y mientras tanto, arriba, la lluvia seguía cayendo, gota tras gota, siglo tras siglo. Las montañas ya no eran montañas, eran sombras bajo el agua. Las islas se movían como espejismos, y los vientos, atrapados entre nubes, ya no sabían a dónde ir. En algunas regiones, la lluvia se transformó en huracanes. El aire giraba con fuerza brutal, levantando olas que arrasaban con todo. Los relámpagos caían sin descanso, golpeando la superficie del mar como martillos de luz. La electricidad danzaba sobre el agua, y el planeta entero parecía hecho de fuego y vapor. Pero incluso entonces, entre tanto caos, la vida persistía. Pequeños brotes verdes emergían en las orillas del barro. Criaturas diminutas se movían bajo la superficie, invisibles pero presentes. La creación no se había detenido. Solo había cambiado de ritmo. Los días, si aún podían llamarse así, eran lentos, interminables. El cielo lloraba sin consuelo. El mar rugía como un corazón herido. Y el planeta, en su dolor, seguía girando, seguía viviendo. Las lluvias continuaron durante millones de años. No una tormenta, sino una era entera de agua. Los científicos la llamarían el evento pluvial carniano. Pero para la Tierra no fue un evento, sino una purificación. El mundo antiguo desapareció bajo el agua, y un nuevo orden comenzó a formarse. El ciclo estaba completo. Del fuego al polvo, del polvo al agua, del agua al renacer. El planeta había recordado su origen. Porque antes de ser roca, antes de ser aire, la Tierra había sido océano. Y en el fondo de su memoria, aún latía el pulso de aquel mar primordial. La lluvia comenzó a menguar, pero el daño ya estaba hecho. Los continentes habían cambiado. Las especies habían desaparecido. Y de los pocos supervivientes, surgirían los herederos del nuevo mundo. Los primeros dinosaurios, los amos de la era siguiente. El diluvio había terminado, pero sus ecos permanecerían para siempre, grabados en la piedra, en la sal, en el carbón, en el aire que aún respiramos. Porque nada en la Tierra ocurre una sola vez. Todo regresa, de una forma u otra. Y cada tormenta, cada fuego, cada silencio, es solo la preparación de un nuevo comienzo. Y así, bajo un cielo aún húmedo, el planeta comenzó de nuevo a secarse. La lluvia dio paso a la bruma al calor, y el calor, una vez más, a la vida. El mundo entero era agua. Pero bajo la superficie, el fuego no había muerto. Dormía, agazapado, esperando el momento justo para recordarle a la lluvia que nada en la Tierra dura para siempre. En las profundidades del planeta, el magma seguía fluyendo como sangre. Eran venas ardientes bajo una piel fría y mojada. Los océanos presionaban, aplastando la corteza, y cada gota que caía sobre la Tierra empujaba un poco más al fuego hacia arriba.
Entonces, un día sin nombre, el mar comenzó a hervir. Las aguas se abrieron con un rugido que no tenía principio ni fin. El vapor ascendió como columnas sagradas hacia el cielo. Era el fuego despertando bajo la lluvia. Las erupciones no eran breves, eran eternas. Montañas de fuego surgían del fondo del océano, creando islas efímeras, archipiélagos de piedra y vapor. Cada explosión se perdía bajo las tormentas, cubierta por el rugido del agua. Pero en el fondo la tierra se reescribía. El planeta se partía, se doblaba, se recomponía una y otra vez. Las placas continentales se movían como fragmentos de un cuerpo que intenta respirar después del dolor. Era una danza lenta y ciega. El fuego y el agua, dos fuerzas que nunca se odiaron, solo se buscaban. El aire se volvió espeso. Los gases subieron, mezclándose con las nubes. El cielo se tiñó de rojo oscuro, de cobre líquido, de humo. Durante siglos, el planeta fue un horno cubierto por su propio vapor. Y aún así, bajo ese caos, la vida seguía insistiendo. En las aguas calientes, las bacterias se multiplicaban, creando capas de color sobre la superficie. Verdes, amarillas, naranjas. La vida nacía del fuego y se alimentaba del azufre, del calor, de lo imposible. En las grietas volcánicas, el agua caía en cascadas, hervía, y luego volvía al cielo en forma de niebla. El ciclo era perfecto. La tierra lloraba y se quemaba al mismo tiempo. De esa tensión nacía el movimiento. De ese dolor, la transformación. Los continentes ardían desde dentro. Los ríos de lava cruzaban selvas enteras. Las aguas se volvían negras por la ceniza. El fuego avanzaba, y el agua lo abrazaba. Eran enemigos solo en apariencia. El uno daba forma al otro. El uno hacía posible al otro. La lluvia caía sobre la lava incandescente, creando un sonido que no pertenecía a ninguna era. El siseo del mundo enfriándose. El vapor ascendía como almas antiguas, cubriendo los cielos de niebla blanca. Era un aliento nuevo, el primer suspiro del planeta renacido. Los cielos por un momento brillaron. La luz del sol se filtró entre el humo, y en medio de aquel paisaje destruido, las gotas comenzaron a brillar como cristales. Era un espejismo de esperanza. La tierra estaba viva, pero aún no estaba en paz. Las erupciones se multiplicaban. Algunas alcanzaban alturas inimaginables, lanzando al aire columnas de fuego y piedra. Los fragmentos caían sobre los mares, creando ondas gigantescas. El agua respondía con su propio rugido. El fuego y la lluvia eran dos corazones latiendo al mismo ritmo, distintos pero inseparables. Las criaturas que sobrevivieron a la tormenta miraban desde lejos. Algunas se ocultaban entre los troncos, otras observaban cómo el cielo se encendía y apagaba. El calor les quemaba la piel, pero también les daba vida. El fuego secaba lo que la lluvia había ahogado. Era destrucción, pero también renacimiento. Cada isla de lava se convertía en tierra fértil. El vapor traía minerales, y el agua los devolvía a la superficie. El ciclo se repetía, cada vez más lento, cada vez más estable. Y de ese equilibrio precario surgió un nuevo mundo. En las grietas recién formadas brotaron helechos. Las primeras raíces se hundieron en la ceniza tibia. La vida regresó sin miedo. La tierra que había aprendido a llorar, ahora aprendía a respirar otra vez. Durante siglos, el fuego siguió ardiendo bajo la lluvia, a veces con furia, a veces con calma. Pero su propósito había cambiado. Ya no era destrucción,
Era energía. Era impulso. Era memoria del corazón ardiente del planeta. El cielo comenzó a aclararse. El humo se desvanecía lentamente. Los rayos del sol, débiles al principio, volvieron a tocar la superficie. El agua, al fin, empezó a descansar. La lluvia se transformó en neblina, la neblina en rocío, y el rocío en silencio. Por primera vez en millones de años, la tierra se quedó quieta. Los océanos dejaron de rugir. El vapor se disipó. El aire volvió a tener olor. Un olor nuevo. No era el del polvo antiguo, ni el de la lluvia fresca, ni el del fuego. Era el olor del renacimiento. El planeta había sobrevivido a su propia furia. Había aprendido a equilibrar el fuego y el agua, la vida y la muerte, la creación y la pérdida. Y en esa calma recién nacida, bajo un cielo aún cubierto de humo, la vida comenzó de nuevo. Pequeñas criaturas reptilianas salieron de sus refugios. El barro húmedo se llenó de huellas frescas. Las plantas cubrieron las rocas negras, y los insectos volvieron a volar sobre las aguas tranquilas. El mundo, poco a poco, recuperaba el pulso. Pero ya no era el mismo. La tierra había cambiado para siempre. Cada montaña, cada mar, cada fragmento de roca guardaba el recuerdo del fuego bajo la lluvia. El planeta respiraba distinto, más lento, más sabio. Y bajo su superficie, aún ardía una llama, silenciosa, infinita. El corazón de la tierra, la memoria de todo lo que había sido destruido y de todo lo que estaba por nacer. El fuego no se extinguió, solo aprendió a esperar. Y mientras el mundo se secaba, esa llama permaneció oculta, preparando el siguiente paso, el siguiente amanecer, la siguiente forma de vida. Porque en el fondo, la tierra siempre recuerda, y cada chispa de su interior es un recordatorio de que el principio y el fin son la misma cosa. Y así, bajo la última neblina del diluvio, el planeta abrió los ojos. El fuego dormía, la lluvia se apagaba, y la vida, una vez más, se levantaba de sus cenizas. Cuando el fuego se apagó, la tierra quedó envuelta en un silencio húmedo. El aire era espeso, cargado de vapor, y el mar, que había crecido hasta cubrir casi todo, se movía como una criatura viva, lenta, inmensa, respirando en la oscuridad. Las lluvias habían cesado, pero los cielos seguían cubiertos de nubes. No eran nubes de tormenta, sino de humo, de gases que el planeta aún exhalaba desde sus entrañas. El horizonte tenía un color que nadie volvería a ver. Una mezcla de verde profundo y cobre apagado. Era el resplandor de un mundo que se enfriaba. Los océanos lo llenaban todo. Eran infinitos, interminables, tan vastos que la línea entre el cielo y el agua había desaparecido. Pero bajo esa superficie tranquila, algo se gestaba. Las lluvias habían arrastrado los minerales de las montañas, los restos de las plantas muertas, las cenizas del fuego antiguo. Todo había ido a parar al mar. El agua era una sopa espesa, una alquimia desconocida, donde la vida y la muerte compartían el mismo espacio. Los primeros días después del diluvio fueron de calma. Pero pronto el mar comenzó a cambiar. Su color viró del azul al verde, del verde al marrón, del marrón al negro. La luz del sol, débil, apenas alcanzaba unos metros bajo la superficie. Abajo todo era sombra. El fondo marino se llenó de cuerpos. Cuerpos de criaturas que no habían podido adaptarse al nuevo mundo. Cuerpos de plantas, de algas,
de insectos arrastrados por los ríos interminables. Y sobre ellos, una capa de limo espeso se acumulaba lentamente, cubriéndolo todo. El agua, privada de oxígeno, comenzó a asfixiarse a sí misma. El mar, fuente de toda vida, empezó a morir. Las bacterias trabajaban sin descanso, consumiendo lo que quedaba y liberando gases que subían a la superficie en burbujas lentas, como el aliento de un gigante dormido. El aire cambió de nuevo. El olor del azufre llenó el mundo. El cielo se volvió opaco y la niebla regresó. Pero ya no era lluvia, sino vapor de muerte. Los océanos estaban ahogándose. Demasiada vida, demasiada descomposición, demasiado silencio. El equilibrio se había roto otra vez, y la tierra lo sentía. Pero de ese caos, como siempre, empezó a surgir algo nuevo. En las aguas calientes, cargadas de minerales, las bacterias mutaron. Desarrollaron nuevos modos de respirar, de alimentarse, de existir sin oxígeno. Se alimentaban del azufre, del hierro, del veneno. Y en ese veneno encontraron una forma de vida. El mar se volvió un laboratorio vivo, una alquimia lenta y profunda. Las aguas negras brillaban en ciertos lugares, iluminadas por la bioluminiscencia de seres que jamás habían visto la luz del sol. Era un espectáculo silencioso. Miles de organismos minúsculos brillando como estrellas sumergidas. Arriba el viento soplaba con suavidad. Los días comenzaban a acortarse. La niebla se disipaba a ratos, y entre los huecos, el sol regresaba. Era pálido, lejano, como si también estuviera cansado. Cada rayo de luz que alcanzaba el mar despertaba una nueva reacción. Las algas verdes renacieron, y el ciclo de la vida volvió a girar. La Tierra una vez más se reinventaba. Los continentes comenzaban a reaparecer. Pequeñas islas surgían del océano, hechas de lava solidificada. Allí el viento traía semillas, y las primeras plantas terrestres volvían a crecer. La naturaleza no recordaba el miedo, solo la necesidad de seguir. A lo largo de los siglos, el agua se volvió más clara. Los sedimentos se asentaron. Los mares, que habían sido pozos oscuros, comenzaron a respirar de nuevo. La vida, paciente, encontró su camino hacia la superficie. De las profundidades surgieron criaturas nuevas, formas que no existían antes del diluvio. Sus cuerpos eran más resistentes, sus pieles más gruesas, sus pulmones más fuertes. Eran los descendientes de la tormenta. Los peces se multiplicaron. Los anfibios, al encontrar tierra firme, comenzaron a explorarla de nuevo. Y en los márgenes de las costas, donde el agua se mezclaba con el barro, las primeras huellas de una nueva era comenzaron a formarse. El planeta respiraba, pero su respiración era distinta, más lenta, más profunda, más consciente. Había aprendido algo en su propio sufrimiento, que el exceso también puede destruir, y que la calma llega después del caos, no antes. El cielo volvió a teñirse de azul, el mar se volvió espejo. Las lluvias cesaron del todo. El viento olía a sal y a vida. La tierra se miraba a sí misma, cubierta de océanos nuevos, más profundos, más puros, pero también llenos de memoria. Cada ola que golpeaba la costa llevaba en su interior la historia del diluvio. Cada gota contenía el eco del fuego, del barro, de las criaturas que desaparecieron. El planeta había sobrevivido a su prueba, y ahora debía aprender a vivir con lo que quedaba. Los océanos ya no eran los mismos. Su química, su color, su aliento, todo había cambiado.
Pero en esa diferencia, la vida encontró su oportunidad. El sol finalmente salió con fuerza. El calor volvió a secar la superficie. El vapor se elevó por última vez, y las nubes se deshicieron. Por primera vez en millones de años, el cielo estaba despejado. El silencio volvió, pero era un silencio distinto. Ya no era el vacío de antes de la lluvia. Era un silencio lleno, un descanso después del trabajo. El planeta se había limpiado. Y en ese vacío fértil, la vida comenzó a escribirse de nuevo. En las costas nuevas, los bosques regresaron. Los helechos crecieron en la arena negra. Las coníferas se alzaron hacia el sol. Los insectos volvieron a volar. Los reptiles a caminar. El ciclo se cerraba. Y en esa calma, algo nuevo estaba a punto de comenzar. Entre la bruma que aún se elevaba de los pantanos, aparecieron formas diferentes. Eran pequeños, ágiles, curiosos. Caminaban erguidos. Sus ojos brillaban con inteligencia. Los primeros dinosaurios. Hijos del fuego y del agua. Nacidos de la destrucción. Preparados para gobernar el nuevo mundo. La Tierra los observó en silencio. Sabía que su tiempo acababa de empezar. Sabía que, como siempre, el ciclo continuaría. Y que algún día, ellos también serían memoria. El planeta se calmó. Los mares descansaron. El aire era tibio. Y el sonido del viento entre los árboles reemplazó al rugido del trueno. El diluvio había terminado. Pero en cada ola, en cada nube, en cada chispa del fuego subterráneo, la Tierra conservaba su historia. Era el eco de un mundo que se había ahogado para poder respirar. El mar volvió a su cauce. La lluvia se detuvo. La Tierra, agotada, permaneció en silencio durante siglos. Pero el silencio no era pureza. Era una pausa llena de humo. El aire seguía espeso, como si respirarlo fuera a recordar el dolor. Las montañas exhalaban vapores invisibles. Las grietas de la tierra emitían gases que olían a hierro, a azufre, a olvido. El fuego había hecho su trabajo, pero había dejado un cielo herido. Durante mucho tiempo, la luz del sol apenas logró atravesar la atmósfera. El mundo estaba sumergido en una penumbra dorada, una mezcla de luz y polvo, como si el planeta viviera dentro de una lámpara cubierta de ceniza. El día parecía eterno, pero la noche no se distinguía de él. Era una sola claridad enferma, sin sombras, sin estrellas. Los animales que sobrevivieron respiraban con dificultad. El aire quemaba las gargantas. Los pulmones de los reptiles se adaptaron a la densidad, a la falta de oxígeno, al veneno suspendido. La vida, obstinada, seguía insistiendo incluso cuando el cielo parecía haber olvidado cómo respirar. El planeta ardía lentamente. La superficie aún retenía el calor de las erupciones. Cada piedra era tibia, cada montaña un volcán dormido. Y el aire, cargado de gases, se movía en corrientes lentas, pesadas, que olían a ceniza y a metal fundido. El mundo estaba vivo, pero respiraba con fiebre. Durante siglos, el cielo fue un espejo del fuego interior. Las nubes eran gruesas, amarillentas, mezcladas con humo, polvo y vapor. El sol aparecía como un disco rojo, deformado por la densidad del aire. El crepúsculo duraba horas, y en él la tierra parecía flotar suspendida entre la vida y la asfixia. Las lluvias, cuando regresaban, ya no eran agua pura. Caían con un olor extraño, como metal diluido. El agua disolvía la roca, liberando sales y minerales que corrían por los ríos hacia el mar.
El ciclo seguía girando, pero ahora era un ciclo cargado de veneno y redención. Las plantas luchaban por respirar. Sus hojas se cubrían de polvo. Sus raíces se retorcían buscando aire. Algunas murieron, otras cambiaron. Desarrollaron nuevas defensas, pieles más duras, métodos nuevos para capturar lo poco de oxígeno que flotaba en la bruma. El mundo estaba aprendiendo a sobrevivir en un cielo nuevo. Y lentamente, muy lentamente, el aire comenzó a cambiar. Cada gota de lluvia que caía limpiaba un poco el veneno. Cada rayo de sol quemaba parte del gas atrapado. El viento, que había estado dormido, comenzó a moverse otra vez. Era un viento distinto, más frío, más libre. Y con él, el cielo empezó a abrirse. La niebla se disipaba al amanecer. Los rayos del sol ya no eran rojos, sino dorados. El azul, tímido al principio, volvió a pintar el horizonte. El aire se aclaró, y con él regresaron los cantos de los insectos, los movimientos de las hojas, el olor del agua dulce. Pero aún quedaban heridas. Las montañas seguían ardiendo por dentro. Los volcanes respiraban en silencio, dejando escapar columnas delgadas de humo. Cada una era un recordatorio. La tierra nunca olvida, y bajo su calma aparente, siempre guarda un eco de su propia furia. Los océanos, ahora más claros, reflejaban el nuevo cielo. La luz volvía a entrar en ellos, y las criaturas marinas, las que habían sobrevivido a la oscuridad, subían a la superficie por primera vez en siglos. Sus cuerpos brillaban con destellos metálicos, como si hubieran absorbido parte del fuego que una vez ardió sobre ellas. El planeta comenzaba a purificarse. El ciclo de destrucción y renovación se repetía, pero esta vez con más suavidad. La Tierra, como un cuerpo que ha sobrevivido a la fiebre, se recuperaba lentamente, inhalando su propio aire limpio. Durante milenios, los vientos barrieron el polvo. Las lluvias lavaron los cielos. Las plantas transformaron el veneno en oxígeno. Y así el mundo volvió a llenarse de aliento. El cielo azul regresó por completo. Y con él, la luz, la temperatura, el equilibrio. Era como si el planeta despertara de un sueño largo, con la memoria aún húmeda de la tormenta. Los primeros bosques del Nuevo Mundo crecieron en las montañas. Altos, firmes, cubiertos de coníferas que se alzaban hacia la claridad. El viento silbaba entre las ramas, y la lluvia, ahora dulce, caía con suavidad como si pidiera perdón. El aire volvió a tener sonido. El canto de los insectos, el murmullo del agua, el roce de las hojas. Pequeñas melodías que el planeta había olvidado durante su fiebre. Y en ese renacer, algo invisible pero profundo ocurrió. Por primera vez en millones de años, la Tierra respiró en paz. El fuego dormía, el agua descansaba, y el aire limpio se convertía otra vez en promesa. Pero la Tierra, que nunca olvida, guardó en su memoria el olor del veneno, el sabor del humo, el color del cielo enfermo, porque sabía que todo equilibrio es frágil, y que incluso el aire más puro puede volverse tóxico si la vida olvida respetarlo. El cielo curado se convirtió en espejo, y al reflejar los mares, devolvía su luz al mundo. Las nubes, ahora blancas y lentas, flotaban sobre un planeta nuevo, donde cada respiración era un triunfo, cada amanecer una segunda oportunidad. Así terminó la era del veneno. El aire, antes enemigo, volvió a ser aliado. Y el planeta, ya en calma, se preparó para la vida que vendría. Más grande, más compleja, más consciente. Porque cada tormenta deja su enseñanza, cada fuego deja su huella, y cada aliento del mundo lleva, en lo invisible,
la memoria del cielo que una vez estuvo envenenado. El azul volvió a dominarlo todo. El horizonte respiró. Y la tierra por fin volvió a mirar hacia arriba sin temor. Cuando el aire volvió a ser claro, la tierra por fin pudo verse a sí misma. El sol, que durante siglos había sido un espectro rojo tras las nubes, volvió a brillar con una luz dorada, limpia, tibia. Los mares se calmaron. Las costas se delinearon con suavidad. Y donde antes hubo barro y ceniza, empezó a crecer el verde. Fue un verde tímido al principio. Pequeñas manchas de vida que se extendían entre las grietas de la roca. Musgos, líquenes, helechos diminutos. Nadie los vio nacer, pero el planeta los sintió. Cada hoja era una respiración, cada tallo una victoria. El aire olía a humedad y renacimiento. El viento, que antes traía polvo y ceniza, ahora movía semillas. Y esas semillas viajaban lejos, guiadas por la curiosidad invisible de la vida. Las montañas negras del fuego se cubrieron de verde. Las llanuras, que habían sido mar, se llenaron de bosques nuevos. El mundo cambió de color, como si la tierra hubiera decidido vestirse de esperanza. Los primeros bosques del nuevo tiempo eran densos y silenciosos. Las hojas eran gruesas, brillantes, húmedas. El sol se filtraba entre las copas como una bendición. Los insectos volvieron a zumbar, las aves primitivas a gritar desde las ramas. El aire vibraba de sonidos nuevos, una música hecha de respiraciones y movimientos. Cada gota de agua, ahora tranquila, alimentaba raíces. El fuego bajo tierra seguía ardiendo, pero en la superficie la calma había regresado. Era un equilibrio inestable, pero suficiente. Los animales salieron de sus refugios. Los reptiles, herederos del diluvio, comenzaron a explorar el mundo renovado. Cuerpos ligeros, patas fuertes, piel endurecida. Se deslizaban entre la hierba nueva, como si el planeta les perteneciera. Y de ellos, de los supervivientes de la tormenta, surgieron los primeros gigantes del futuro. El sol se alzaba cada día sobre un mundo que ya no recordaba la oscuridad. La luz bañaba los valles, reflejándose en las aguas claras, en los troncos jóvenes, en los ojos de las criaturas que abrían paso en la hierba. Era el amanecer de una nueva era. El planeta que había llorado fuego y llovido destrucción, ahora sonreía. El aire estaba lleno de polen. Las flores abrían sus pétalos primitivos. Y los bosques, de nuevo, respiraban al unísono con el viento. Las lluvias, ahora suaves, ya no eran castigo. Eran promesa. Cada tormenta breve dejaba tras de sí un brillo nuevo, una fragancia fresca, una sensación de comienzo. Los ríos corrían claros, serpenteando entre rocas que aún conservaban el calor del pasado. El agua, antes símbolo de caos, se había convertido en la voz más pura del planeta. Cantaba al moverse, susurraba al caer, y el eco de ese canto se extendía por toda la tierra. En las laderas, los helechos gigantes se desplegaban con elegancia, y las coníferas levantaban sus copas hacia el cielo azul. Las semillas caían y germinaban, y los bosques crecían sin miedo. El planeta ya no temía al exceso, sino al olvido. Las criaturas se multiplicaban. Insectos, reptiles, pequeños mamíferos. Cada especie era una historia nueva. Un intento del planeta por decir algo distinto. La vida se organizaba en formas y colores, como si la tierra pintara su propia piel. Las noches volvieron a ser frescas y estrelladas. El firmamento, despejado, mostraba constelaciones que ninguna criatura podría comprender. Pero el planeta sí las recordaba. Era su mapa interno, su recordatorio de que aún quedaba mucho por crear. Durante milenios,
La tierra floreció sin pausa. El oxígeno llenó el aire. El cielo se volvió más brillante. Y los bosques cubrieron continentes enteros. Era una sinfonía de verde y azul. La respiración del planeta era profunda, rítmica, viva. Los mares, ya limpios, reflejaban el cielo. Las olas eran suaves, y en sus profundidades, nuevas criaturas nadaban con gracia. Peces de cuerpos duros, medusas que brillaban en la oscuridad, corales que reconstruían los arrecifes destruidos. La vida no solo regresó, se reinventó. El fuego dormía bajo capas de piedra. El aire era claro. La lluvia, paciente. Todo estaba en equilibrio. Y ese equilibrio, aunque breve, fue uno de los más bellos momentos de la historia del planeta. La Tierra cubierta de vida. Volvía a ser un paraíso. Pero era un paraíso consciente de su fragilidad. Sabía que cada hoja, cada criatura, cada respiración era un préstamo. Y en el centro de ese equilibrio, una nueva fuerza comenzaba a formarse. Entre las sombras de los bosques, criaturas ágiles y veloces recorrían la tierra. Sus pasos eran firmes, sus ojos atentos. Eran los nuevos dueños del mundo, los hijos del diluvio, los herederos del fuego y del agua. Los dinosaurios. El planeta los recibió sin miedo. Los bosques eran su hogar, el aire, su alimento. El mundo había renacido para ellos, y durante millones de años reinarían bajo el mismo cielo que una vez estuvo envenenado. Así comenzó una nueva edad de esplendor. El verde dominó la tierra, el azul llenó los cielos, y el planeta, al fin, pudo descansar. El silencio del pasado se había transformado en música. Los ecos de la lluvia y del fuego se habían convertido en canto. El planeta había aprendido la lección del equilibrio. Y en cada respiración del viento, en cada sombra entre los árboles, aún puede escucharse su voz. Soy la tierra. He ardido, he llorado, he sido veneno y vida, y todo lo que nace de mí aprende a renacer. El verde se extendió hasta el horizonte. El mundo respiraba. Y en esa calma absoluta, la tierra se preparaba sin saberlo para el siguiente cambio. Porque en el corazón de cada renacimiento ya late la promesa del próximo final. Cuando la tierra volvió a cubrirse de verde, el silencio dejó de ser vacío. Era un silencio lleno de movimiento, de respiraciones, de vida que avanzaba sin ruido, como una oración entre los árboles. El planeta había sobrevivido al fuego y al diluvio. Ahora, bajo un cielo azul y calmo, esperaba su nueva historia. Y esa historia comenzó con pasos pequeños, pasos firmes sobre tierra húmeda, dejando huellas frescas en el barro. Eran los descendientes de los que resistieron la tormenta, criaturas que no conocieron el fuego, pero que llevaban su memoria grabada en la sangre. Pequeños reptiles que aprendieron a caminar erguidos, a respirar un aire limpio, a mirar hacia el horizonte. El planeta los observaba en silencio. Los bosques los acogieron. Las montañas los vieron crecer, y los mares reflejaban su sombra al pasar. Su cuerpo era ligero, sus huesos huecos. Sus movimientos eran ágiles, sus ojos curiosos. Los primeros dinosaurios no eran gigantes, eran exploradores, seres que se movían con la paciencia del tiempo, como si entendieran que el mundo les pertenecía, pero que aún no estaban listos para reclamarlo. El aire vibraba con un sonido nuevo, el eco de sus pasos. Cada uno resonaba en el barro fresco, mezclado con el canto de los insectos y el susurro de los árboles. Era la música de una nueva era. Los días eran largos y cálidos.
las noches suaves y llenas de estrellas. El equilibrio había regresado. El planeta respiraba tranquilo. Durante milenios, los dinosaurios crecieron y se multiplicaron. Pequeños herbívoros en las praderas, depredadores sigilosos entre los bosques, criaturas marinas que conquistaban las aguas claras. Cada forma era un intento distinto de la vida por perfeccionarse. El mundo los vio transformarse. Crecieron en tamaño, en fuerza, en inteligencia. Sus cuerpos se adaptaron al clima, sus sentidos al silencio. Aprendieron a vivir en todos los rincones del planeta, en los desiertos cálidos, en los bosques húmedos, en las costas donde el mar besaba la tierra. El planeta era suyo. Y durante más de 160 millones de años, lo dominaron sin rival. Pero su reinado no fue de tiranía, fue de armonía. No conquistaban, coexistían. No destruían, transformaban. El equilibrio que la Tierra había recuperado se reflejaba en ellos. Los herbívoros caminaban en manadas bajo la sombra de los helechos gigantes. Sus movimientos eran lentos, coordinados, casi coreográficos. Los depredadores los observaban desde la distancia, siguiendo la lógica eterna del ciclo. Nada era cruel, nada era justo. Solo era. El aire estaba lleno de vida. El suelo temblaba con el paso de los colosos. Los cielos, ahora poblados de aves primitivas, zumbaban con aleteos. El mundo había alcanzado su plenitud. Pero incluso en su esplendor, el planeta sabía que nada permanece. El equilibrio no es un destino, es un instante. Y ese instante, aunque largo, también habría de pasar. Las montañas se alzaban y caían. Los mares se abrían y cerraban. Los continentes seguían moviéndose, como si el planeta respirara en ciclos infinitos. Y cada movimiento cambiaba un poco el rumbo del futuro. Los vientos traían nuevas semillas, los climas se enfriaban, las lluvias regresaban con otros ritmos. El mundo seguía girando, y la vida, como siempre, seguía adaptándose. En los bosques más antiguos, los árboles guardaban memoria. Sus anillos contenían la historia del planeta. Sus raíces tocaban la lava dormida. Y en cada hoja que caía, el mundo escribía una palabra más de su largo poema. Los dinosaurios se expandieron. Algunos crecieron hasta alcanzar el tamaño de montañas. Otros aprendieron a volar. Algunos regresaron al mar. Y todos, sin saberlo, eran la continuación de un ciclo que había comenzado, mucho antes de que existiera el cielo azul. El planeta los vio florecer. Los valles se llenaron de sus huellas. Los ríos reflejaban sus siluetas. Los cielos se llenaron de sus sombras. Eran la imagen del poder natural, la expresión más pura de la vida sin límites. Y sin embargo, la Tierra sabía lo que ellos no. Sabía que toda cima guarda en su interior el inicio de una caída, que todo reinado es temporal, que incluso la perfección, en exceso, se convierte en desequilibrio. Por eso, mientras los gigantes caminaban, el planeta ya preparaba su siguiente lección. Una que aún tardaría en llegar, pero que sería inevitable. Los volcanes seguían respirando bajo tierra. El fuego nunca se apaga del todo. El cielo, aunque claro, guardaba las cenizas de su pasado. Y en lo profundo del mar, las corrientes frías comenzaban a moverse con un ritmo distinto. Nada en la tierra ocurre sin eco. Cada nacimiento deja una sombra, y cada sombra una promesa. Los dinosaurios reinaban, pero el planeta seguía soñando. Soñaba con alas más ligeras, con mentes más despiertas, con manos capaces de crear y destruir al mismo tiempo. Soñaba con lo que vendría después.
Por ahora, la calma era perfecta. El cielo azul se reflejaba en los lagos. El viento acariciaba las praderas. El sol se despedía cada tarde con un resplandor dorado sobre los bosques. Era un mundo en plenitud. Un mundo que había aprendido a ser hermoso después de sufrir. Y aunque nadie lo sabía, ese momento, ese instante exacto en que el planeta respiró en paz, sería recordado para siempre. Porque la belleza del equilibrio nunca dura, pero deja huellas. La tierra silenciosa observaba a sus nuevos herederos. Los miraba crecer, evolucionar, dominar. Sabía que un día también ellos desaparecerían. Pero por ahora, el ciclo continuaba. El planeta había cumplido su propósito. Sobrevivir, renacer, continuar. Y en el eco de cada respiración de esos gigantes se escuchaba todavía la voz antigua del fuego, del agua, de la tormenta, de la vida que nunca se rinde. El mundo seguía girando. Las eras pasarían. La memoria se convertiría en piedra. Y bajo cada capa de tiempo, la Tierra seguiría guardando su secreto más simple: que todo lo que muere nunca muere del todo. El tiempo siguió su curso, como un río que nunca deja de fluir. Las eras pasaron una tras otra. Con la paciencia de los que saben que nada termina, solo se transforma. El fuego se durmió bajo la piedra. La lluvia se hizo recuerdo. Los vientos aprendieron a hablar con las montañas. Y los océanos, que una vez cubrieron todo, se convirtieron en espejos del cielo. El planeta siguió respirando. A veces con calma, a veces con furia, pero siempre con el mismo propósito: seguir existiendo. En su silencio, la Tierra guardó cada historia, cada huella, cada sombra. Todo quedó escrito en su piel, en las rocas, en los fósiles, en las capas del tiempo. Si pudiéramos escuchar con atención, oiríamos su voz aún hoy. Un murmullo antiguo, una vibración que viene desde las profundidades. El eco del agua cayendo, del fuego rugiendo, de la vida abriéndose paso entre la oscuridad. Porque la tierra nunca olvida, y todo lo que ha sido vive todavía en ella. Los bosques que respiramos son hijos de aquel diluvio. El carbón que arde en nuestras manos es la memoria de los bosques del Carbonífero. Cada llama, cada chispa, cada respiración viene de aquel tiempo. Nosotros, los últimos hijos de la Tierra, somos el eco más reciente de un ciclo que comenzó hace millones de años. Llevamos en la sangre los minerales que una vez se disolvieron en la lluvia. En nuestros pulmones respiramos el oxígeno que liberaron los primeros bosques. Y en nuestro interior aún arde una llama, la misma que encendió el corazón del planeta. El fuego bajo la lluvia nunca se extinguió. Solo cambió de forma. Hoy arde en las ciudades, en las máquinas, en los pensamientos. Somos la continuación del fuego, la lluvia, el veneno y el verde que vino después. Y así como la tierra respiró, nosotros también lo hacemos. A veces en calma, a veces en tormenta. En nuestro interior, el mismo equilibrio frágil se repite. Creación y destrucción, vida y ceniza, luz y oscuridad. Somos el reflejo del planeta, su espejo más complejo. Cuando encendemos una llama, cuando talamos un árbol, cuando respiramos profundo frente al mar, estamos repitiendo la historia de la Tierra. Somos ella, viviéndose a sí misma una vez más, en forma humana, en forma fugaz. El planeta no nos pertenece. Nosotros pertenecemos a él. Somos su memoria consciente,
su sueño más reciente, su intento más audaz de entenderse. Pero también somos su olvido. Olvidamos que el equilibrio no se conquista, se cuida. Olvidamos que la calma nace del respeto, no del control. Olvidamos que la lluvia y el fuego no son enemigos, sino maestros. Y quizás algún día la tierra vuelva a recordarnos esa lección. No con palabras, sino con silencio. No con furia, sino con cambio. Porque cada tormenta que viene, cada sequía, cada fuego, cada deshielo, no son castigos. Son memorias que regresan. Son advertencias dulces y terribles. Son la voz de un planeta que intenta recordarnos de dónde venimos. El mundo que caminamos hoy no es distinto al de entonces. Solo ha cambiado de forma. Y nosotros, como los antiguos gigantes, creemos que durará para siempre. Pero nada dura. Todo se transforma. La verdadera eternidad de la Tierra no está en lo que persiste, sino en lo que renace. Y renacer, a veces, implica arder. La noche cae sobre el planeta. El viento sopla entre los árboles modernos, los descendientes de aquellos primeros bosques. El sonido es el mismo. El aire es el mismo. Solo ha cambiado la forma del oyente. Quizás, si cierras los ojos, puedas escucharlo también. El eco de la lluvia cayendo sobre una tierra que ya no existe. El murmullo del fuego bajo los océanos. El suspiro de los bosques dormidos. Y entre todos esos sonidos, una voz más suave. Una que parece venir desde dentro de ti. Soy la tierra. Te recuerdo. Te he visto nacer 1000 veces, y 1000 veces te he visto arder. Pero aún confío. Porque siempre, después del fuego, después de la lluvia, vuelves a florecer. Y así, la tormenta termina donde comenzó, en el corazón, en el fuego que arde dentro de cada uno de nosotros, esperando el momento justo para volver a encender el mundo. La tierra sigue girando, sigue respirando, sigue soñando, y en cada sueño suyo hay un lugar para nosotros, mientras sepamos escuchar su voz.